Assalamu alaikum, vejri Qaida bol bir boy as zurkhay bahня as алх суна хаитинак югатин записк шелюша инса якамал чакдалчана ашладурду сутаязина куду асултава сун жам шдиду кой ушту букай Сига хундера мудера асашу сакетага ас сига хаамбир бушун. Записка номер 1. Бегство. Когда пришел в себя от беспамятства, я не знал, где нахожусь. Когда появился, как и я, приговоренный к расстрелу, Арслан Нагайский Мурза, я немного успокоился. Я помнил, что в меня еще в одного попали залпом, когда мы уже спрыгивали с тюремного забора. Дальнейшие события я не помню. تاقا شيء ثبات عين والأرسلان بوصل المرزا يسحق شيء أخ كتاس سود حديثنا مشاو تندلا سو بوصل ونا ناشي دحرة شاقاتشو متجا شنوزي شخين دينها سفارة لا إشتا إنقص إشدوت ألشي أتو بالغتنا شالي وشا وقنا وسا جمعوشا سانيق نيسل اشتوم نقاتا قدا. Записка номер 2. Спасение. Как оказалось, ранен вместе со мной был Махти, сын Хузи Гази из племени Чинахиздофта, Марта. Нас 5 запертых для расстрела, на рассвете спасли 2 брата, Махти, известный Наиб, и мама Шамиля, Гази Эзи, сыновья Гази. Махти лежал со мной в одной комнате. Мы были в доме младшего брата Гази Юсупа. Это был отдельный маленький домик во дворе, на самом краю обрыва, была видна река и противоположный берег реки. За нами ухаживал сын Юсупа, Саадал, и нагаец Арслан, который уже чувствовал себя хорошо. Khedaway os eldol os zapiski ladiochi sigawan mushik hudu shaysak arwaq mana usha taqa dela matsa izul khay Arslan usha sani arabaqna habar kina sana loraldash ona bastadash işte يديك بول بنفس سعر هنداج سعر ابن موديك بول بعد شو شقدر شي تحنا وينا يدين دولا نقشي شا دين دول ديكنش اوشا هقوش دولوش نعيازدش اش زعم يتعنا سنديلا اسحق قدي ثم دات اوشا حق باكنا سانا ووشش نوادش تاقا سيابوها بوش بولا وي جنوه تسارة وادخشا تسانا دربنشتاش بخوش اشتوكوك قيسا مدو تسيقي وي يوشو ماتيك نباختيو مزدوكي چرما يوقدو تساج تسيقاها تيلتا اوش ارباها مسلمة بلان واتنا 어차이나 고즈만 얘기했어. 때문에 고즈가 와. 순내라 사디나가 나라토비나 고스를 알바나 고스. 왜 어서나 하디에 순다시 이잠 무잠 또말라 위에지. 다가 또물샤 요가 시에서가 참이 와서 위투스할 يا أخشنسا بوخشنسا وما أربك أتسالشي تمسا مساورة يوم دشفلا الدين الدولوشي
أخوش ترجو يشي أخوش ميزشي نخلق أختاسش وتسارع مصنع يشو إن شاء الله. Записка номер 3. Лекарь. Лечил нас лекарь по имени Мудал с местечка Валерик. Его род и чинахи из Мартана связывает давняя дружба. Много лет назад их праотца захватили черкесские князья, за то, что он женился на их дочери без их согласия. Хотели его казнить, только вмешательство чинахи из Мартана спасли его жизни, вдобавок ко всему черкесы согласились на его женитьбу с княжной. Аки Мудал был известным лекарем, и его лечение нам здорово помогало. Когда спрыгивал с забора тюрьмы Моздока, я упал на железку. Она проникла мне ниже грудной клетки и обломилась. Эта рана особенно терзала меня болью. Резать эту рану Мудал не решался, он положил на эту рану медвежий жир. Спустя 3 месяца, это место стало набухать и темнеть. Далее нарыв прорвало и вытекло много гноя, и показался кусок железки. Лекарь ухватил железку щипцами, чтобы она не убежала, сделал надрез и вытащил железку. Это была острая металлическая ржавая железка, похожая на пику. Рана зажила быстро, ее мазали каким-то жиром, разведенным напополам медом. خذها إنسا записка номер 3 يوز лекарь. ويسيجا غوشتك هدو أتخينا خلال تكنولوجي شوي سانا دار مودة شخلا يوهلغا أستديسي شسيجا حدو يشتوز قصة عما هدو وس أديك شبات سيري هولداي سيرا واي نقشي تبغى شا قيشة حول دي نا إيدو كويسا إشتا بلغوي تعلي إهم نخلا مثلا من لا نقشي تيوحشي تير إيلش ديسا أتو بولشخلا تسنديلا سيقا قويش تيوين هدو سويتين سارس نقشي تيرا يعيقنو أخي إيلي يعمي إذا سنسيلا قردو بوشتم دو إيشينغا بقوان سابو سبا ليالا إيتين سار وشن واش ديسين جرمو خلصان يوكا حاليلوش داقا سارا ألق دينك سار يهودان أشي وشخينا نقشي وانغي نقشي وما تيجاها أشكون نقدوش ليرش الله تشرجش نقع ليرش الله ويمكنش نقع ليرش الله كيش أمش يقع ليرش الله ويدوش ليرش الله تندلا إيشين إيهوسنا يا ليتنا إشتا حقي لقاس تأخا جوزل يشي عيوشي ملش أو جوزل يوز تانا ويبني تشيو دقوم غير سشو أسخين هذا ديزر إيش تكنولوجي شلق سير سو أسحقها كوكاس كتوم بوتشين حوالي بيرغوس إلا بوش دريس أصلا سامو إلا بار نوشي ليرشة ويشو ديكو بوش إيش تدوش لسانحين أوش إتوم بوش أسخين أدوش İştom dok inzeri işte tamşin umarıştı siga suyusuna hete tamşin çarbin bol hasar liri naga çara oşi din dolu taka daha şimosu سعنوغي و أرسلان وجغمكي و تأخير شوي نقشي بو إيش كان مستوى شاكوكا يقول لارم ولا تساعي إيش أو دقوق تساعي دينا
وين حيقولنا كدو شيء يقمتك خلال حابويتنا سار وين مصلدو تانكا كازا ويمو يديزر اشتقوق. Записка номер 4. Довта Марта. Когда я встал на ноги, я начал осваиваться с бытом, знакомиться с хозяйственными производствами и наблюдать за нормами правопорядка в Довта Мартане. В каждом доме я был желанным гостем, многих я знал, так как они приходили нас наведывать в Смахте. Довта Марта состоял из 3 частей потомков 3 сыновей Довта. В Мартане проживали потомки сына Довты, Алабега и Эмзя. В Шира-Ашха, Старой Ачхой, проживали потомки Афти, их хутора с долины родников уже стали частью Шира-Ашха. Все эти места, люди из других племен и народов называли Довта Марта. Записка номер 5. Медресе. В Довта Мартане были 2 медресе. В Мартане, под присмотром шейха Мадага, дед и мама Кавказа Мансура по матери и его потомков. В Шира-Ашха, медресе, построенный в середине 17 века на средства закубанских нагайцев, под присмотром шейха Кати и его потомков. В медресах с 17 века обучались отпрыски адыгских князей вместе с чеченскими послушниками. В 1826 году, когда завоеватели сожгли Довта Марта, погибло много адыгских детей. В 1832 году, когда окружили Довта Марта, чинахам удалось вывести и спасти детей адыгских князей, послушников медресе, и переправить их к племени Карабулак, а потом отправить к себе домой. Это был последний досрочный выпуск адыгских послушников в Довта Мартане. Когда дошло по мялу, спрыгнула записки, удержала сядина. Сега личный коду эзере барбата ялу шараха. Сега вахажил шалла. تاقا جيرلون سيلو صلا نوغستي أديجستي قدوك أمنستا تاقا تسار هندس فلا شيء كي بيرش دولشا إبيرش نقصي تحاد أحكينا تسار ديشت صلا دين عامو صلا دين عامو صلا متك أزر سابوتيانا مت أما صاينا حال داغستاني أسعورا يويدول تاخلا سنديلا قوز بيرجل ده سامنو الله تزيت وتشانا تملو عامو سنقونا استقوى وقصدا إيرك أنت عام إنها كيتشن حوالينا قوزها دقو أديجي بيرش أوشا ها نفسي بولش حبرتنا تسالك تيشم بولش شيت أحسننا تسال خوص بولا أوشا اشتم هلا زام خلت هلا سنديلا وغلت سجاه قزل يقويتن يلا قزل اسكرهات إلتا سارة إبيرش دينا دقم دبق يسموز هتسولتها إشتوش خلو شها دقوا بيال صداتي يوها أسميرزدي ديوش خلق أديجي بيرش أوشا تاسو أسخرنا يوها أرسي إسكرشت إلتشي سارك يولر دهنا أوش دال أتو بنا سير إبيرش أتسل قيران بولشا إبيرش هذا كش دين عموش تاع نصي شيوخ دين عمور دوتسك سارك أوني باش مخل سارك وداش نصي بيرش تتعني لوزوس الله وش ديوسوس الله وش سار داشتك داش الله سنديلا أديجي استنى النقشي أوني سنة سارق أوني باغير تشا ميخلور شلق سار وي عموشتك دوي ونقشي عموشتك ميخلور شلق إيش تمرشتو تسويقها دقو بايرش دقو إيشم شلق نموخ دلها إيش خلد لها ويدي شق بولق دالا سالين دك سانا دالا
قانون قيمتنا ettun senin умеетмас мучтокала. Записка номер 6. Жизненный уклад. Очень быстро я разобрался в городке проживания, Мартаня. Когда мне стало получше, я перебрался жить к самому старому и авторитетному жителю Вдовта, Мартаня, внуку шейха Медага Арсбе. Как он сам утверждал, ему было далеко за 100 лет, чувствовал он себя хорошо и разум его был ясный. Заправлял Мартаном Хизри Хаджи, племянник Арсбе, он же и его потомство были заняты духовными делами медресе. Все вопросы, связанные с религией, решались у них. У них жили приглашенные алимы из других мест, для обучения послушников медресе. Эти вопросы решал старший сын Хизри Хаджи и Баш, у него во дворе и проживали приглашенные алимы. Во время моего пребывания в Мартане, я познакомился с известным алимом Дашко из рода Черми, который раньше проживал у Ибаша. Он приезжал в гости со своей женой княжной черкесской Нуритой, на которой он женился раньше, в период проживания в Довта Мартане, когда послушниками были еще дети адыгских племен. Вопросы войны и мира решались у Гази, сына Хози, брата Хизри Хаджи. Хози не было в живых. Жена Хози, Умида, была из известного рода племени Цейнтари. Она была тетей Шойпа, самого приближенного и доверенного Наиба Шамиля. Шойп часто бывал в Довта, Мартане, его сопровождали 40 всадников, и они были только на белых конях. Всегда при Шойпе был его племянник и наш спаситель Гази Эзем, Наиб имама Шамиля. Имам часто бывал в этих краях и всегда останавливался у Гази. Многочисленное воинство гостей и их кони располагались в огромном дворе брата Гази, Гурчаки. У него было отдельное большое помещение, как казарма, где были деревянные топчаны, укрытые овечьими шкурами. Записка номер 6 один другая. Так, цигара цогочте худу. Алимш, беш амо, от хижри цигара баркина қич мақара. Царь ашхалар. Царь оуша лелошалар. Муссу царь ештугума латошалар. Так, цигара вайна хадичте худуха. Шоик малу цигара. Вай масана хоушу. Тайпан центру олоша. Шоик мала. Это эккура эрдукой. Ока имам Шамиля наиб ахлат. Эккура цац йокуш. خلا سوبنت امشي اوشا يازبن بو اتشويب مولد تاقا تيجا يوخشو تيرشو مصو قساناي بو تيبان جمهو اوشا سيار سابينا ليلوش تاقا سير يوشو يقمتك سير görüş مشاواتره ووششنا حاشو مودره تأكتشي هو ارسمات عشي организационный момент туксига уша лели нем осума так окаура дот мартани хавичи моссу хрена саммети сутушулла дот мартани ичин хойбо стига сотшулла уш так сига осука сван хайтина кодунач сига хайтинак Eggur halka seyir yok mettik, oğuşuz miyezer tiyeşamma kıdola sa gılkaştu siga. Yok kıdola gılkaşa oğuşa tahti yoğuşa zapiskışuka hagoşerdu oğuşa devam ola. İştun yok siga. Записка номер 7. Особенности строений. В отличие от Шира-Ашха, в Мартане хутора находились подальше, полчаса ходьбы. Довта-Мартан был окружен хутарами Чинахи. Подальше от них были разбиты хутора племени Зунси, Тумси, Аки, Мержи. Нигде я так и не увидел,
кроме как в Дофте, Мартане, чтобы ограды были выложены из камня из извести. Обе медресе и мечеть, построенные на границе Мартана и Шира-Ашха, были выложены из камня. Дома в Дофта-Мартане были, как у всех чеченских племен, из дерева, глины и солом. Записка номер 7, تيجا وينجوش تكودو حجر دوغي حيوتين هلا فيلر إذا جويش تيجا تحقق كيف تشتغل حجر تيجا دوغي حيوتين هلا تحقق تينوشا ويحال خمس دو خيوتو شوي يدو قويتا ويتقدر كلاي كازاستاني أقوز حلقة يشو ويشلوشا ويمان كالا صنع İşte deçkiyor ya bazı davette populhuma çutuayı işte sih yeşilla sih o da şey tombulçana sih davaha yok hiç yok et yok haleyişiyor sendeliyor şöyle ihmaç da kavayn sigaguşte kodana çıkıda gönda merzoizumsi tumsi اقي استيبن ناقل سيجاش ثاني عشر لقوش اقا قويتشتي كدون شي سيجاها سانوق برتلا اوشا خزا اوشي تلوشا عشر لقوش تاق سيجرا قوها قويتشتي صورت مونون شي يغا حلق ويدين زق امالدر ازا سيج عشبولا اديجي سار حبات بيرش دلاخ قدك دلا دقوزة وين هنسجينا شوزة قوزة إلي يعربات وشا نصش ماري بعد شو لقصة أديكش وش دك دايتنشا ويكوكازي ها سحن متها إلي يعيوي شيء نقعمة إليش نقعمة سار ماري ياخد شغلشنا عشان دقدايت باس نوتشي شميم نوتشي مصو إلو إل نوتشي مصو إلو إل تسنديلا سابيختوش خلا تسنديلا ساسجلو ليلوش خلا شاشن إلي بوي إلي شينا شاشنا يوخيا سيد olursa sigaran baş yellaka akka siga iştalalla o sayına. Assalamu alaikum usulü cevezi qeyda ve bulun bol bolha laqiyuhar boy inşallah.